Bajarê Kerkûkê em ê vegerin li ser ew ê mijarê alîgirên Heşda Şe'bî û alîgirên berê Turkmanî ku weke di alayên we de diyar de hejmareke we ne kom bûye di nava bajarî de di nava bajarê Kerkûkê de weke hûn dîmenan de hûn têbînî dikin bazar hatiye girtin, dukan hatine girtin. Alayên Iraqê alayên Şîe mezheb dîsan alayên berê Turkmanî hatine bilindkirin di nava bajarî de. Wisa dîmenan de Diyar dibe hejmareke xelkî kom bûyne lê diyar nîne ku bi dirustî ev kîjan navçeya nav bajarê Kerkûkê ye ya ku tête dîtin hejmarek ji alîgirên Heşda Şe'bî, hejmarek ji alîgirên aliyên Iraqê û bereya Turkmanî kom bûyne piştî ku ev êrişa li ser Kerkûkê hatiye encamdan ji aliyê artêşê û Heşda Şe'bî li Iraqê hatiye encamdan li Kerkûkê bi taybetî îro. Ev dîmenên ku niha hûn dibînin dîmenên bajarê Kerkûkê ne. Weke hûn dibînin alîgirên Heşda Şe'bî, alîgirên Bereya Turkmanî alayê Iraqê jî hatiye bilindkirin. Weke hûn dibînin alayên kesk yên Heşda Şe'bî hatine bilindkirin. Alayên reş yên ew ê Heşdê ku bi hatiye nivîsîn ya Huseyn li Beyka Huseyn hatine bilindkirin li nava bajarê Kerkûkê kom bûyne dîmen diyar dikin ku bazar hatiye girtin, dukan hatine girtin. Weke hûn dibînin ev hejmarek ji alîgirên wan e. Li Başîkê jî di heman dewê de îro tevgerek hebûye. Em dixwazin bala bikişînim ser van dîmenan jî ku ev dîmene dîmenên rasta rast in li Başîkê Pêşmerge û Heşda Şe'bî li hemberî hev rawestiyayne. Ev e dîmenên cuda ne beriya du şevan dîmenên Kerkûkê yên xelkê Kerkûkê bi xwe bûyne. Xelkê Kerkûkê di nava bajar de belav bûne lê îro Heşda Şe'bî bereya Turkmanî di nava bajar de ye. Li aliyê din li Başîkê jî me xwest bala bikişînin ser ku li wê derê jî tevgerek heye Pêşmerge û Heşda Şe'bî li hember hev rawestiyayne. Pêşewa Behlelî wî nûçegihanê Rûdawê dê zanyariya min dete min pêşewa li Başîkê çi çêdibe. Belê li vê derê li nahiya Başîk û li sercem yanî vî mihwerê heta got bigê Tilesqof aliyê din hemî pêşmerge yanî satirê xwe ne li Rebîeyê xwe ne hemû di berheviyeke baş de ne çavreya her livîneke Heşda Şe'bî yan Firqaya 16 got li vê derê Heger em bibînin ew her sê glopên ku ev bêtirî demjimêrekê dîmenê wan li ser ekranên Rûdawê ne, ew glop dawî wek dibêje xala seytareya Firqeya 16 û Heşda Şe'bî ye. Ku li wê derê her du jî li wê derê pêk vene. Niha jî ev rêk hatiye girtin riya Mûsil Dihokê û li gel min jî li vê derê da em bizanin rewşa pêşmerge çawa ye. Em ê ji lîwayekî Supa sê hêzên zêrevanî ku ew yek ji hêzên ku li vê derê cih girtine em ê jê bipirsin. Cenabê lîwa yanî vê derê niha em bêjin Heşda Şe'bî tu livîn kirine, dest pê kirine bi livînê? Nexêr bes payet hatîne menteqê em dibînîn ya tatîne miqabil quweteka ne hinda bi quwet e mewcûd in Heşdê Şe'bî. Em jî ke mihwerê me yê naweran başîk, satirêt me û sengerêt me her wekî her car pêşmergêt me pitir yê tatîne tê de bi moralekê bilind, çekê me yê baş hel vî mihwerî heta deşt neynewa. Em yê hemî yê di sengera de û di ameda başê de û di berhevîn, di hazirîn bo her Herekeka wan Heşd Şe'bî ya an Quwetê Iraqê kir, em dê bersiva we deyn bi tundî. Vê derê we ew hêz heye, yanî xelkekî belkî dipirse wekû hêz, wekû hejmar, wekû sîlah. Êdî em karin bêjin yanî pêşmerge ew hemû berheviyê xwe kirine ku karibe berevaniyê bike û vê hêrişê bişkîne heger hat û rû da. Belê belê me yê teyîn quwetê me evro jî xwe evê êkî îcaze bît an hindek çûbîne xêr wacib xir me kom kirin û me kirine di sengera de belê quweta me zor ya kafî ye. Baş e û ew yanî em karin bêjin niha ew dengoyên derketine ku belkî Rebîek hatibe hêlan yanî din ber ku em niha em li wa Rebîa ne yanî tu çi dibêje derbarê van gotegotan? Nexêr bica ez bo bo hemî miletê me dibêjim di va delîvên hosa de tabûrê pêncê jî şol diketin bila ti şiyar bin aha nûke ew ey nîvro el hemî Rebîayê çoyim heta El başûkê jî derbaz bîm û hatî me ve. Çi Rebîe nehatîne berdan û inyet nîne bêne berdan. Ebed. Ez şehyan her divêm bêjim yanî ev rêka Mûsil Dihokê ye ku dema dawî de gelek dihat behskirin ku dibêjin yanî rê dihat vekirin dihat girtin ji ber ku ev girjî her rû didan yanî ne ev îro di rojin ev girjî derdikeve lê niha yanî gefa hêrşê hatiye kirin lewma ev rê bi timamî hate girtin pêşmerge berheviyên xwe dikin wekû caran çawa ku li vê derê li vî sengerî yanî ev gundên ku em lê ne di meha deh di piraniya wastandibûn li vê derê Niha dîsa pêşmerge wan berheviya dike ku bergiriyê ji va deverê ku berî çend mehan standibûn. Baş e, pêşewa em li benda zanyariyên wê ne demên bê de gelek spas bide tu ji başîkê li gel me bûyî. Car din bala dikişînim ser dîmenên ku di nava Kerkûkê de niha hûn dibînin dîmenên rast e, rast in. Ev dîmenên ewî xelkî ne ku xoşhal in, keyfxweş in bi hatina Heşda Şe'bî û artêşa Iraqî yên ku çûne di nava Kerkûkê de îro alayên Şîe mezheb têne dîtin ya Huseyn ya Ebbas ser alayên wan hatiye nivîsandin. Heman demê de alayê berê Turkmanî jî li ser milê xelkê tê dîtin. Ser milê xelkê alaya Iraqê jî hatiye hilgirtin, hatiye rakirin weke ku hûn dibînin. Ev ew Kerkûkê ye ku duh beriya şevekê du şevan beriya niha jî xelk diket ser cadeyan. Ji bo ku piştevaniya xwe ji bo pêşmergey aşkira bike. Ev Kerkûke destê pêşmergeyan de bû lê piştî ku Heşda Şe'bî û artêşa Iraqê êriş encam day navçeyeke zêde ji bin destê hêzên pêşmergeyê hat derxistin. Li kêleka Kerkûkê li Germiyanê jî îro li gor zanyariyên dawî rêkeftinek hatiye kirin ku şer Çênebe. Zanyariyên zêdetir cem hevkarê me Halo Mihemedî hene dê ew zanyariyan bide te me. Halo, ev rêkeftina navbera kê û kê de hatiye kirin, ser çi hatiye kirin? لە بەرەبەیانەوە فشارێکی زۆر لەسەر بەرپرسی میحوەری گەرمەسێرە و هەروەها بەرپرسی میحوەری تبج و تەنانەت هەم ئێران و بەشێک لە هێزە عێراقیەکان نوێنەری حەیدەر عەبادی نوێنەری هادی عامری هاتۆتە ئێرە و داواکەن کە خانەقین هەتاوەکو نزیکی مەزاری باوە مەحموو بدرێتە دەست هێزەکانی عێراق و پێشمەرگە ئەم ناوچەیە چۆڵ بکا و هەروەها گوڵاڵەیش و سەرجەم هێزەکانی پێشمەرگە دەبێت لە سەنگەرەکانی کوباشی نەفتخانە هەمووانە بکشێنەوە بەڵام ئەوان بە هیچ شێوەیە بەمە قایل نەبوون و دوای کۆبوونەوەیەکی زیاتر لە سێ کاژێر هێزە عێراقەکان نەیانتوانی هێزی پێشمەرگە قایل بکەن بەوەی کە ئێرە چۆڵ بکەن چونکە پێشمەرگە ئەمڕۆ گوتیان ئێمە بەس تەنها لە گوڵاڵە 170 شەهیدمان داوە بۆ ئەو کاتە ئێوە چۆڵتان کرد بۆ داعشتان کرد بۆ کە شەڕێ داعش بکەن کە ئەمەتان بەرنامە بوو کە جارێکی تر بێنەوە گوڵاڵە دووبارە بگرنەوە بۆیە ئەوان ڕێک کەوتن لەسەر ئەوەی کە بە هیچ شێوەیەک نە گوڵاڵە نە خانەقین نە کوباشی نە سەرجەم هێزەکانی پێشمەرگە لە شوێنەکانی خۆیان بێ و بە هیچ شێوەیەک ئەو ناوچەیە نەدرێتە دەست هێزەکانی سوپای عێراق و حەشدی شەعبیەوە. هەڵبەتە جگە لە فشاری دەرەکی فشاری ناوخۆیش هەبوو لەسەر هێزەکانی پێشمەرگە بوو، بەڵام ئەوان ئەو فشارانە نەیانتوانی بڕیاری کۆتایی بەرپرسی میحوەرەکە و هێزەکانی پێشمەرگە لێرە بگۆڕن و ئەوان گوتیان ئەگەر ئێوە دەتانەوێت بێن ئەم ناوچەیە کۆنترۆڵ بکەن ئەوا دەبێ ئێمەش هەموو بشت و شەهید بین لەو ڕێگەیەدا چونکە ئێمە باشە هەڵۆ ئەنجاما ڤە کوتوبێژان چ بوو نها ڕەوش چاوایە؟ ئێستا لێرە تەنها هێزێکی زۆری حەشدی شەعبی و سوپای عێراق هاتبوونە سنووری سەعدیە قەرەتەپە کەوتۆتە ژێر دەستیان بەڵام گوڵاڵە و دەشتی تڤج و بەرزایەکانی کوباشی هەموو بەدەست هێزەکانی پێشمەرگەیەوەیە و بەی شێوەیە پێشمەرگە باشە ئەو ئەو گوتوبێژێن هاتینە ئەنجامدان و و هەوڵە ڕازیکردنا فەرماندەیەن پێشمەرگەی ددا ئالیەکی ئێرانی بەشدار بوویە د گوتوبێژاندا یعنی تەدەخول کریە؟ ئەڵبەتە نوێنەری کۆماری ئیسلامی ئێران لێرە بوو چونکە ئەوان گوتیان ئێمە نامانەوێت لەم سنوورەدا بە هیچ شێوەیەک شەڕ ببێ لەبەر دوو هۆکارە هۆکاری یەکەمی ئەوەیە کە بەشێک مامۆستایانی خانەقین شیعە مەزهەبن و بەشێکی دیکەش ئەوەیە کە ئێران و حەیدەر عەبادی و تەنانەت هادی عامریش بە ڕوونی ئەوەیان گوتووە کە پێشمەرگە لێرە هاوکاریی زۆری کردوون و خوێنی زۆریان ڕشتووە و نایانەوێت شەڕی پێشمەرگە بکەن، بەڵام بە ئاشتی ئەیانەوێت بێنە ناوچەیە، بەڵام پێشمەرگە ئەمڕۆ هەموو قسەکانی ئەوانی ڕەت کردەوە و بە هیچ شێوەیە ڕازی نەبوو لەسەرەوەی گوڵاڵە و خانەقین و ناوچەکە ئەوانەی کە ئێستا بەدەست هێزی پێشمەرگەوەیە بکەوێتە ژێر دەستی هێزەکانی سوپای عێراق و حەشدی شەعبی. باشە هەڵۆ گەلەک سپاس بو تە ژ بوی زانیاریەن تە هەڵۆ محەمەد نوچەگانێ ڕوداوێ تو ژی گەرمیانێ لێ گەل مە. Birêz kak Mamend te dîmenên Kerkûkê dîtin bi awayekî.